Good evening, Mzansi Afrika. Siyakuthanda moya ongcwele umpandla. Akwazi uthini yena? Evening mfundisi. Kunye nawe. Linde ngomonde. Mshumayele ntshumayelo yakhe. Mshumayele nelizwi. Evening mfundisi. Nabaphulaphuli. IGauteng ikhona. Sivuyele mnyaka phaya eJohannesburg. Ngase sibe lapho wena. Ngase sibe lapho wena. Ke sivele into yeni ukuthiwa inyama ipheli kolocala kuphela amazinyo endoda. Because singani ngoko akho kwamazinyo abakuni kweliGauti. Umuntu usuka ngapha engenamazinyo azothi hayi inyama ipheli eGautini kuphela amazinyo bomba kodwa lo muntu ufike ngenamazinyo apho kweliGauti. Kanti ke lukhanyo wena uthini? Good evening Mfura sikhona. You ready to learn? Yes. I'm also ready to learn. Remember, bathi ngesilungu, a teacher who's not willing to learn from the child or from the student, that teacher is not good at all. So this is a play. This is a play, you know. This is a back and forth play. Utishara ongafuniyo ukufunda kumntwana sozamfundisa. The best way to teach a child is to learn from a child. If you're not willing to learn from the child, forget about teaching that child. So the best teacher is the one who wants to learn. In fact, people are different, People are different. The methodologies of teaching people are different. So, in the process of learning from the child, you also learn the best methodology to teach that child. So, that one show teacher, yaphelelwa la. Karge Prophet Yolisa Manyati. Evening mfundisi ndikhona ewoma dilinde ngomonde. Uyazi uProphet Yolisa Manyati sisinox. Uyamkhumbula ebusweni? Thatha lento ufuna uyithetha. Ikhondo ufuna. Uyamkhumbula na ebusweni? Uyamkhumbula ebusweni? Amkhumbula? Diyama. Oh, okay. Ndandinaye apha studio mna. Oh. Lento usithatha ikhalenda wasishiyela nedonation. Okay. Awu qhafu. Qhafu nkabi. Qhafu. Uyayazi sisinox uyolisa. Uyakhumbula siyolonsa incwadi. I don't remember ayingophi nalonyaka. eMotherwell. Hayi tata. Sasingekabi nalo nelizwe FM. Sasingecela bese twina dogo bengekabi nalo. Ewe. Sahlangana naye apho kulo ndawo. Hayi tata. Oko sihamba naye. Qha nguNansika uDibora ungumfundi ofihlakeleyo. Ewe. Lento ndithi uqhafu. Ndambona phana qoma uqhafu lo sisi lo. Mna ndinjani ke because mna ndimhlali ngaphambili lokho. Naye nabandizwa xa oqale emva. Hayi wena uyilanda ukuthi ayicomrade. Uyicomrade wena. Abona masisi ukuthi ayicomrade wena. Ecom kunjani com? Hayi comrade man. Amfuna sister bazi comrade. Lando ukuthi ayicom. Komba. Not bro, right?
Hey? Unodibhora man. uDibora yabona uDibora ke uDibora Ewe tata. ngaba base kuthiwa Debra xa bizwa lamntu Okay. ya Debra qha ke thina ke ngoba hlala apha koma abantu bakomaqumbu noma Tsilithwa nathi emahanki uDebora lo Oh. yabona ke ya uDebra thong Debra pho kwapha ya so oDebra ke into yabo ababonakali bona qha kuvela umsebenzi apho bethathe khona ya apho bethathe khona ya koDebra Yes. Unuthi kuyaduduma kwesi. ewe so ke uProphet Yoli kudala ke sihamba naye ke kolahla ile nto ndithi ke yabona sisinokusi mabanixolela abaphulaphuli kulento andivika mandi ukubona umfundisi andithethela mna ubona umfundisi sisinokusi oyifemale ne oyifemale ufike enxibe isidoda yabona ufike efaka umnqwazi efaka itayi lakho afike ihempe afaka itayi elimnyama izihlangu zakhe ubomba ingathi zezikrwala yabona because engqondweni yakhe unengqondo ethi uThixo uyakuba nguThixo kufuneka abe ngumfundisi xa eyingene isidoda lento naxa shumayela ipulpit ngifike uqoma madoda yintoni le uThixo wadala ithi phaya kuGenesis chapter 1 verse 22 uThixo wadala indoda nomfazi ngokomfanekiso wakhe. In other words uThixo ungumfazi nendoda ngaxeshanye. Yabona uThixo ungumfazi nendoda ngaxeshanye. Ukuba wadala umfazi nendoda ngokomfanekiso wakhe ithetha uba uThixo ungumfazi nendoda ngaxeshanye. Yabona so yintoni le ngoku singayiboni kutheni singayiboni makeup yabona kutheni singaziboni inyeke ezibomvu kutheni singabo yilento ndithi ke yilento ndithi kaloku the feminine sesinokusi lanto yobufazi njengoba nathi uThixo simmela ngobudoda simmela ngobudoda uThixo kutheni wena ngoku uphuma ebufazini uze ebudodeni kanti uThixo ufuna ukumelwa ngobufazi because ngumfazi nendoda ngaxeshanye. Uba iBhayibhile ithi wadala indoda nomfazi ngokomfanekiso wakhe then it means umfanekiso kaThixo uyindoda nomfazi uThixo ngaxeshanye. So ke makaqhubeke ke usisiyole abeqhafuqhafu yabo nihamba nomfundisikazi apha oyifemale uva kwavumba elakhe uba hey madoda akho kwa perfume manuva into lo mfundisi lo akho kwa perfume amadoda nonke kini akho kwa perfume mana kuhamba apha phambi kwenu vo ubomba intoni madoda le intoni le yebo uThixo akaphazamanga ukwenza ube yifemale akaphazamanga uThixo akaphazamanga akhona amadoda enough and awunela amadoda okokuba mawamela uThixo sujoyina amadoda mela uThixo njengomfazi because uThixo ngumfazi. The image of God is both female and male ngoba wathi uThixo masenze umuntu ngokomfanekiso wethu wenza ke umuntu indoda nomfazi. So makakuhle namhlanje ke sifuna ukuthetha ngenzila yabona kuthethwa ngeAsh Wednesday uLwesithathu wothuthu sifuna ukuthetha ngenzila namhlanje kuba kuqala insuku ezingama40 sikulomhlaba apho khona kusithwa inzila yabona umbuzo ke ngoku uthi yintoni inzila yintoni inzila kukuthini ukuzila yabona ukuzila
Yabona ukuzila kukuthini? Silapho namhlanje. Yaye intoni ibenefit yokuzila? Why kufuneka sizile? Why kufuneka sizile? Lento ke andithi ezinye inkolo, kodwa inkolo yamaSlams yabona ngoku ikwiRamadan ngoku, bethu iRamadan ngoku. Inkolo yamaSlams ininzi kakhulu kumcimbi wenzila. Inzila ine benefits. Namhlanje sifuna ukuthetha ngebenefit zenzila. Yaye lento ungayithathi nje ukuba ikweli xesha lepasika. Ewe, elixesha lisondele lepasikeni. Ewe, kodwa ndifuna ukukunika injongo yokuba kutheni funeka uzile. Okanye ukuzila kunjongo yayo intoni. Ngoba xa ndiyitolika ndiyithetha mhlawumbi ngesiXhosa esikhawulezileyo, ndingathi kukuzivimba into onayo. Ukuzila kukuzivimba into onayo ngenjongo yokukhangela uba ungazoyisa na. Uyabona? Kuba ingxaki enkulu kukungakwazi ukuzoyisa. Yazi mphulaphuli, kunzima ungakwazi ukuzoyisa. Ukuzoyisa ungakwazi uthi hayi kuwe. Inzila yidiscipline. Idiscipline yokutesta uba unawona amandla okuthi hayi kuwe. Usenawona amandla okuthi hayi kuwe. Ngoba ukuzila akukho mnandi ukuzila. Kodwa ukukwazi ukudisciplina wena udisciplinwa nguwe. Yabona? Ngoba kumaxesha amaninzi singamachule ekuthini hayi kwabanye abantu. Kodwa asikwazi ukuthi hayi kuthi. Asikwazi ukuthi hayi kuthi thina. Thina singo ewe ngawo onke amaxesha. Uthi sowusithi into ndiyekile phinde ubuyele kuyo. Because awuzitrainanga ngokuzila. Ukuzila ke kutraina umzimba wakho ukuze ungaphalisi njengehashi elingenamkhala. Ukukwazi ukwanela. Ukwazi ukuthi hayi into uyifuna. Yabona pha ukuthi kwakhona ichephu pha eyayisela utywala umqombothi. Emgidini isela nyani. Isela xa kutywala bukhona sizala isisu. Ihambe ijikele ngapha kwetoilet ifaka umnwe. Ibukhuphe kuthi yakaphu phinde ibuye izosela kwakhona. Yabona ba? So lento yokungakwazi ukuthi hayi kuthi isibeke iphi imphulaphuli lento. Manithethe nje izinto ezimbalwa. Amadoda asetrungweni namhlanje angapha ko-160,000. Amadoda asetrungweni abeMzantsi Afrika. Kungakwazi ukuthi hayi, sikwazi ukuthi hayi. Yabona ngoku sithakathiwe ngoku ndithethayo nje ku-social media. Sithakathiwe ngoku social media. Yaye indlela esingakwazi ukuthi hayi kuyo. Yabona umuntu ophelelwe ibattery inxalenye yengqondo yakhe iphelile. Umuntu namhlanje ukhetha ukuthenga idatha kunokuthenga isonka. Because yintoni ke leyo? I-addiction yokungakwazi ukuthi hayi kuwe. Zininzi ke nikazibala. Ebusuku xa ubamba ifoni umuntu utshona ku-social media kuqala. Phambi babulise athini na? Imali eninzi namhlanje eMzantsi Afrika izuzwa kweza zinto. Abantu abakwazi ukuthi hayi. Ngoba umzimba nengqondo yakho
Yabona mphulaphuli, le nto ifana nolwimi. Ulwimi must be connected engqondweni. Malungathethi ulwimi lwakho, umlomo mawungathethi, kodwa mawutolike into esengqondweni. Yabona? Uyayiphawula ke kwabanye abantu into yoba ubomba ulwimi luhamba phambile, ingqondo ihamba emva. Laa nto ke ikwenza uba uxolise yonke le mihla. Hayi, khandi iqonde le nto bendiyithetha, khandi iqonde le nto bendiyithetha. Kanti ingqondo mayibe phambili ukuze ulwimi lusichazele into esengqondweni. Yabona? So ulwimi malutolike into esengqondweni because ingqondo ayikwazi uthetha. Kodwa ingqondo mayibe phambili. Kodwa xa ulwimi luphambili, ingqondo ihamba ngemva. Libetha ngamandla libheka phambili. Uyalive ba alikho connected engqondweni olwimi liyazambela. Now ke kule nto ndithetha ngayo yenzila. Inzila isinceda kuqala kwi-discipline yokwazi ukuthi hayi kuwe ndiyaya kwezinye izinto. Mphulaphuli, akukho nto ikwenza ube ngumuntu ehlabathini ngaphezulu kunoba awuzosoloko unqandwa, ngoba baza kulala abantu uhleli wena. Uzawunqandwa kubani xa ungakwaziyo wena ukuzinqanda ngokwakho? Asikwazi ukuzinqanda ngokwethu, asikwazi ukuzinqanda ngokwethu. Kutheni? Ngoba asiyithestanga lento ngenzila. Inzila kukufundisa umzimba nengqondo ukuyinqanda entweni eyifunayo, entweni eyithandayo. Inzila kude kuthiwe kwezinye icawa zamakhatholike siyiyekile inyama. Yabona? Le nto ayibotshelelwanga enyameni kuphela, kodwa ibotshelelwe enyameni kuba kucingwa uba inyama iyalangazelelwa ngabantu kakhulu. So ukuzila kukuthesta nokululeka nokudisciplina ingqondo yakho nomzimba kwinto ethandwa ngumzimba wakho. Yeke ke leyo ba iyanceda kwezempilo because iyawudetoxa umzimba. Yabona, ngoba xa uzilile usela amanzi, uzilile usela amanzi, ungatyi uzilile usela amanzi, iyawuncedisa umzimba lonto ekuhlambeni wona ngaphakathi. Yeke ke leyo. Kodwa eyona ndoqo ewe kona ukuzila kulele ekuncameni into oyithandayo. Ukuncama ke oku kulele phaya kuKristu. Ukuncama kuninzi ke pha kuKristu, kodwa singekafiki kuKristu siselapha phakathi kwam nawe kwi-benefits zokuzila. Mphulaphuli, nangoku nangumbuzo enza kubuza wona. Ndiza kubuza lo mbuzo othi ingaba look, xa upha umuntu into awumphi into ongayifuniyo wena. Hayi, because xa upha umuntu into funeka kubekho laa ndawo ithi apha entliziyweni yakho le ibonakalisa uba kodwa le nto ndiyayifuna nam. Yabona? Ndiyayifuna nam. Kodwa le ungayifuniyo bungazoyinxiba kakade, ukurayithi ungaphisa ngayo, kodwa ayiyenzi laa nto yokuthi rha intliziyo. Yabona? Xa upha umuntu into funeka kubekho laa ndawo ithi qatsha entliziyweni, laa nto ithi iduncula apha uvuba ibuhlungu le nto. Uyabona? Ngoba uyinika laa mntu into enexabiso kuwe. Inzila ke ihamba ngohlobo, uyayifuna le nto kodwa uthi hayi. Ngolo hlobo uziqhelanisa wena nokuyincama into. Iyakudisciplina le nto, ikuncedisa ekubeni ukwazi ukungakhawulezi ekuyeni entweni sele uyifuna. Yabona?
Ungakhawulezi ekuyeni entweni sele uyifuna, ngoba ingxaki zethu ukubaleka ngespeed ukuya entweni kuba uyifuna. Uyakwazi na ukuthi uyifuna into uthi kodwa ndakuyithatha ngomso. Lento iyakudisciplina, le iyakuncedisa uba umzimba wakho wamkele xa uthi hayi wena. Ngolo hlobo kuyithetha uba ingqondo yakho ihamba phambile, ngoba ingqondo yona ayilambanga, kodwa ireport iphuma esuswini isiye engqondweni ithi makutyiwe ngoku, makutyiwe ngoku. Isusu sikhale sithi makutyiwe, ithi ingqondo akuzukutyiwa, ndiza kubonisa ungamathumbu, ndim ingqondo elawulayo apha. Le nto ke yenza uba wena engqondweni nasentliziyweni yakho uqhelaniswe, uziqhele izinto zokuthi hayi entweni uyifuna. Phulaphuli, into ebangela uba sibe singaphandle etrongweni ngoku ayibobungcwele bethu, hayi. Bakhona abantu abasetrongweni abangcwele udlula thina, asingcwelanga, kodwa sisakwazi eza zinto zibambise aba bantu bapha etrongweni. Ezinye zazo siyazivuna nathi, siyazivuna nathi, kodwa into eyenza uba sibe asikaba ikhosi etrongweni ngoku nguhayana omncinci esisenawo thina kuthi. Nguhayana okwaziyo ukuthi hayi hayi hayi. Now inzila ikufundisa ekubeni ukwazi ukuthi hayi kuwe. Lento uyiqala ke ngokuncama ngeli xesha into oyithandayo. Sisenoba ninzi ke, umzekelo eyokuqala engundaba mlonyeni endifuna ukubuza kuwe okokuba kweli xesha lenzila siliqalayo uzawukwazi na ukohlukana ne-social media for 3 days? Sure. Uzawukwazi na? Sure. Uzawukwazi na? Ngoba into oyifunayo iba ngathi yinto oyinidayo. Yabona? Iba ngathi yinto oyinidayo. Yabona, into eyiwant iba ngathi yinto eyinid. Kanti ayikhona, ungaphila ngaphandle kwento oyifunayo. Ungaphila ngaphandle kwento oyifunayo. I-social media xa uqhanya ungena data iba ngathi awukho selizweni. Besikhona elizweni aba ngaphandle kwe-social media, ngaphandle kwe-data, ngaphandle kwe-WhatsApp, ngaphandle kwe-Facebook, besikhona. Yaye xa ungenayo imini yonke nezinye insuku uyaphinda ukungene phaa kuyibomba akho ndikushiyileyo. Qha ushiywe zingqondo wena, kodwa akho ndikushiyileyo phaya. Kodwa into oyifunayo ikwenza ngathi awuzukuphila ngaphandle kwayo. Ngolo hlobo ke ngoku ithatha umzimba wakho iwenze ungalawuleki ukuze ingqondo yakho ibaleke emva komzimba wakho. Ingozi ke ilapho. Nangumbuzo, masiyitheste lento ngoba ibonakalisa ukungakwazi ukuthi hayi kuthi. Enye yezinto engakwaziyo ukuthi hayi kuthi social media. Nangumbuzo, uzawukwazi na ukucutha i-social media kathathu ngeveki? Uzawukwazi? Uba uthi andizukwazi, loo nto ibonakalisa, ngoba mna ndiyayazi uba uzawuphila ngaphandle kwalaa nto. Loo nto ibonakalisa okokuba kukho ukulawuleka okungekhoyo phakathi kwengqondo yethu nemizimba yethu. Ungayitsho into yoba ewe ndiza kuyenza le nto, ndiza kuyenza le nto, kodwa iza kutya laa nto ungakwazi ukungena, iza kutya laa nto, ikugrumbe laa nto ude uncame. Xa uncama ke ngoku zazi okokuba awukwazi ukudisiplina umzimba wakho, sele ukumgangatho phezulu wokungalawuleki kule ngxaki. Ndithetha ngenzila, ndithe inzila kukuyeka into oyifunayo uyincame. Ndithilo
Okwesibini, thetha nge-social media. Okwesibini, lisondo 40 days yenzila. Uzokwazi na? Uzokwazi? Yo, somandla. Uzokwazi na? Esondweni uzokwazi ukuthi uzokwazi. Awuzokwenza kanix ni. Kodwa izaba ngathi uzakwenzeka into. Abangathi uzofa. Uzaba nezizathu ezamkelwayo ingqondo yakho ekubeni lento le yawuba yaba ne-repercussion, yaba neziphumo ezibi, akho ziphumo zibo zakwenzeka. Kodwa emva koba uncame eyona nto oyithandayo yeyokokuba loo nto iza kwenza ukwazi ukuthi hayi kuwe. Uyakwazi ukuthi hayi kuwe. Okulandelayo butywala, intseli zotywala. Izawukwazi weekend ukudlula ungaselanga tywala na. Izawukwazi weekend. Ukuba ayizukwazi, then ithetha uba kula point, kula ndawo, you've got a serious problem of not being able to say no to yourself. So, yintoni inzila? Inzila luqeqesho lokuqeqesha imizimba yethu ekubeni ive ngengqondo yethu. Kukuqeqesha imizimba yethu ukuze kuthiwe hayi kuyo. Phaya phakathi enzileni kukho ukuncama oku-religious, oku-divine, oku-within i-Christology. Within Christology. Ngoba yonke into, ayikho into eyinto ngaphandle kokuba phaya kuyo ukuze ibe yinto bekukhona ukuncama phakathi. Ayikho loo nto. Ndibizele mpulaphula uba yintoni. Ayikho. Ayikho. Yonke impumelelo, yonke success, phaya kuyo kukho i-element yento incanyweyo. Ayikho. So bonke abangafuna ukuncama nto ngoncanyelweni abo. Ncanyelweni lowo. Whether ufuna ukufunda, yabona mna ndenza izistudies zami sisinox. 4 o'clock last night, 3 o'clock bendihleli. 3 o'clock bendihleli. Bethu 6 ndisekhompyutheni yami. Yintoni loo nto? Ncama. Ncama. Ucima ndiyathanda ngo-3 o'clock ndibe sekhompyutheni yami. Impumelelo ixhomekeke kumandla nakwixesha olincamileyo. Ukuncama. So ukuba ndike ndathi kwi-students zami sisinox ze-theology, xa zizabhala i-exams ngoSeptember, October, November, ndithi kubo jongani ngo-October bantwana bam ndenzeleni le nto. Cela nicime just nje for inyanga bantwana bam. Cela nicime i-cellphones. Andithi bebebhala i-exams most zilapha kum ii-marks zabo. Cela nicime bantwana bam. Sesinox ababebi-weak bepasile kodwa weak baxhuma baya kwi-distinctions. Ndibabuza xa ndiseklasini kubo ndithi wena buyicimile ifowuni yam. Athi bendiyicimile. Ndithi wena uyicimile ifowuni yam. Buyicimile. Wasinjani babe ndiyicimile? Ndithi uyicimile. Wena buyicimile ifowuni yam. Ndithi kubo jongani, jonga ii-marks zakho zikaJune. Jonga ii-marks zakho zika-December. Jonga ii-marks zakho zikaNovember. Umohluko uphi apha? Ithetha uba ingqondo yakho
ithathwa yi-social media ongakwazi ukuzuza mark ngayo. Emva koko ndithi hayi ke bantwana bam niqibile ubhala, mandixelele omnye apho phambeneyo kuba enenyanga eyicimile i-social media. Akho noyi-one. I-discipline ukuzifundisa because ingqondo yakho khumbula khumbula ukuba kukho this part yabona our souls i-souls zethu zindala. We have actually, according to Plato, we have joined the soul. The soul ayibhubhi. Yabona njengoba nathi sibadala kuneminyaka yethu because thina yabona xa ubhubhile ngoku uya kulandawo ubukuyo ngoku abungekazalwa. Yabona kwilizwe elingekho conscious because ubukhona ngoka ubungekazalwa ubukhona. Yabona neBhayibhile iyayichaza lona ithi ndakwazi ungekabikho sesizalweni sikanyoko ndakwazi uthi uThixo uJeremiya. So uPlato naye uthi ubukhona naxa ubhubhile suhlupheka wena ngoku amusi ubungekazalwa awuzazi into zapha kodwa ubukhona ubuphaya. Nawe naxa ubhubhile uzawuhamba ke nguye kwaka kulaa ndawo sakhonda ibuhlungu awuzowuthini uzawuphinda uyohlala kulaa ndawo ubuyihleli umdala ukuyo ngokukaPlato. Mna ndithetha loo nto Plato lithetha loo nto. So ke ngoku le nto ke ngoku yokokuba xa usenza inzila, xa usenza inzila uzama ukucutha that emotional part yakho because kuphanjenwe pha. Yabona kuphanjenwe pha izigqibo nanamhlanje esizoyikayo nezisenzakalisileyo zizigqibo that emotional being ityoboza irrationality. Yabona ityoboza irrationality and ke ngoku yiyo le ithi kuthi you can't awuzukwazi manje ngaphandle kwe-social media, awuzukwazi manje ngaphandle kwesondo, awuzukwazi ngaphandle kutywala, awuzukwazi. Uzawukwazi yaye xa ukwazile kuloo nto i-one uzawukwazi nakwezinye izinto ngoba uzawukwazi ukuthi hayi kuwe. So mphulaphuli inzila yi-training yokukwazi ukunciphisa imfuno engekho singqondweni ukuze kukhule kukhokele ngoba kumaxesha amaninzi mphulaphuli ndiqinisekile uyavisisana nam ngenxa yezinto ezininzi namhlanje ingqondo yabuyisa inhloko okofudo. Into ehamba phambile lufudo kodwa inhloko yona ibuye umva. Yiloo nto kungqinwa uba sizi-emotional being. I-emotions ziyalawula namhlanje. Uthi uhamba endleleni nje kubekho umuntu okutyityimbisela umnwe athi ndiza kunqumla umqala wenze ntoni u-indicate ngase-left waphinde watshintsha wa-indicate ngase-right. Usemva kwakho yena akubethela ibheli nje athi xa umjongayo athi ndizakunqumla umqala. Uqoma madoda and ubake wamisa uyakunqumla nyani, uyakunqumla bake wamisa ufuna ukubaleka uhambe akuleqe ngamanye amaxesha because singabantu abakhokelisa i-emotions naba basetrongweni zizo. Kanti inzila icutha amandla e-emotions ikhulise amandla engqondo. Inzila itshintsha ubunkokheli, ikhokelisa ingqondo ukuze imvakalelo zihambe emva.
ukukhokelisa ingqondo ukuze ulwimi lulandele ngemva. Mphulaphule, wake walibona ulwimi oluhamba phambili ingqondo ihamba emva? Udibana naleminyango baleka lodwa ulwimi ubomba uthethwa nje bomba lo muntu lo uyathetha lo, kodwa njengebethetha nje uliva ulwimi libethe emlonyeni uyeva ba alikho connected. Yabona lihamba phambili ingqondo ihamba emva. Kanti noba ungalisika phakathi ulwimi soze ufumane ubuchopho phakudlo. Alinabuchopho, ungalisika phakathi ulwimi abukho ubuchopho elwimini. Kutheni lihamba phambili ke? Injongo yolwimi is to interpret what is in the brain. Xa uinterpreta ke awuthethi phambili, ulinda kuthethwe utolike. Yabona ulwimi lungumtoliki woko kusebuchotsheni. Xa utolika ke awuthethi phambili, into oyenzayo kuyathethwa, ucinge wena utolike. Yabona funeka kube kwigap phakathi kothethayo notolikayo, and la gap yile ine rationality phakathi, yile inengcinga phakathi, yile nto ulwimi kufuneka lulinde ingqondo phambi koba luthethe. Kude kuthiwe esibhalweni kukho isizathu esenza uba indlebe zibe mbini kodwa umlomo ube mnye. Khona isizathu, indlebe zi-2 kodwa umlomo ube mnye. Kutheni kunjalo? Kungoba ukuthetha makube mbalwa ukuze ukumamela kube kuninzi. Ngoba ukuthetha ayiko kuthetha, kodwa ukuthetha kukumamela. Mphulaphuli, ngenhlonipho, thetha ngenhlonipho lento. Inhlonipho enkulu. Yilento umuntu onengxaki yendlebe ethetha apho kungathethwa ngakhona. Kuba ingxaki yakhe ilapha ezindlebeni. Ngoba ukuthetha kukumamela ayiko kuthetha. Xa ungamameli awukwazi uthetha. Inzila iqulala amandla neentsika zolwimi, iphakamise ukulawulwa ingqondo, inika amandla ekubeni uyakwazi ukuthi hayi entweni ithanda. Uyakwazi ukugalelelwa ibottle ye-whisky kuthiwe qaqaqa ihalf galelwe i-ice block pha, uthe madoda hayi man not namhlanje. Ibe inhliziyo ishukuma isithi ndiyiqhelile lento, uthi hayi. Yaye xa uphuma kula hayi ugoduka, ikhona into ethi engqondweni yakho, hey kodwa wena ukwazile ukuthi hayi. Uvuba kukho into encinci ephakamayo emphefumulweni wakho efuna ukukonfirma uba ungumuntu. Yabona? Ngoba ekungakwazini ukuthi hayi kuwe kusekuncipheni kwesidima sakho sokuba ngumuntu. Ngoba ekungakwazini ukuthi hayi kwakho kukho ukungalawuleki, and ukungalawuleki kutyhafisa nokubonakalisa isidima sakho kokuba sikrasukile. Mphulaphula, kamnike ngabafundisi sinokusuba njengoba bemamele mna bazawuzila ntoni? Kanitsho nizawuzila ntoni? Kanitsho baphulaphula nizawuzila ntoni?
ungathi hayi ndizawuzila idrink, hayi zawusela amanzi ndizile idrink. Idrink ayinamsebenzi. Sifuna into engundoqo phaa kuwe entliziyweni le uyithandayo. Nizawuzila ntoni? Zawuzila ntoni? Nani ke tata ninga WhatsApp, ninga phone for into ze studio. Ninga WhatsApp andikuzoba khona se groupini niyazi. Uzawuzila ntoni? Zilile ifoni mina. Yo. Na ngifuna ningincama. Nangomnye ngubani lo ukhona uthi hayi mina tata ndizawuzila konke noko akhonto inzima being disciplined. Ukonke intoni? Intoni konke? Yabona nto uthi konke. It's so wrong. Asiqhatha. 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 Sinike and suthi konke uzazithwalisa umthwalo onzima kakhulu nethi uthi konke. Ukonke ubroad kakhulu. Suthi konke uzazithwalisa umthwalo onzima kakhulu. Uzawuzila ntoni? Sinike into ibenye ngexesha. Thatha kancinci. Thatha kancinci. Suthatha kakhulu. Thatha kancinci. Thatha kancinci. Ngawuthi hayi kwinto encinci nje enye. Lento ikuncedisa. Yabona unyaka wonke sithatha only 40 days qha ukuthi hayi. Kuthi nje hayi kuwe uyakwazi na ukuthi hayi. So kuthi into yonke because awunovuka. Hayi. Ndiyayicinga ngokutata okanye ndenze excuse xa ndithi ke ngoku ndiyayicinga into bana lokhu ifoni le yona ye business. Antso uqalile ke. I-excuse leyo ne. Uqalile ke ngoku. So nizakwenza njani ke for it? Sonke sinezi excuses ezindalo ezamkelwa ingqondo as justified. Yeah, itsho nyani tata yangikhada. Yeah, it's justified. Sonke si justify ngolo hlobo. Uciki J yena uthi think first, speak later, I'm taking that one. Ewe. Urizuma yena uthi ewe mfundisi wami. Hayi manzi uthi uthi ewe ndoni. Ewe. Uthi ewe ndoni. Uri uthi hayi Nkosi yami ndihamba nawe tata soze ndikuphuncule. Ri uzawuyeka ntoni yeka uhamba notata. Uthi lo mfundisi wami mna ndifuna uzila uthetha nje ngaphandle koqiqa. Njengoba uthetha nje ngeconnection yengqondo nolwimi. Yabona ke iphilile lento le ngoba kutheni manje selokufuna ukuhlomla kuyo yonke into. Kutheni ufuna ube nezwi lakho? Kutheni ufuna noba kuyancokolwa ufuna ukuthatha incoko over? Kutheni kunjalo? Kakukhoxa man. Kakukhoxa. Kakuyeke. Uyeke. Yabona tata. Yeah. Uliya yena uthi tata ndifuna ukwazi uzila izinto ezimnandi. Hey Liya. Hey Liya. Zintoni ezona? Icake into ezimandi tata. Kufana namba ngathi mina ndifuna uzila ilamb, ndingayityi lamb tu. Itsho kakhulu ngondithetha tata lo. Yeah, yabona usisi Nomanzi uthi uzawuzama inyama yena. Eke uyafana nami. Yabona uVictor uthi utywala namantombi mfura wa. Vic. Anboza Vic. Jonga Victor thatha ibenye. Susithatha zombili. Awukhwithenga. Susithatha zombili. Susithatha zombili. Hard ngexesha elinye. Yo, sidibanisa. Nekubekwenza kuthuthuzela kaloku. Nakubusekenye uthuthuzele. Subambi overload. Subambi overload ndiyacebisa mna. Yabona utywala namantombazana. Eza. Mna ngizathi kanti kancinci abetywaleni. Eke? Uyeke kabantombazana okwangoku. Yeah. Suziyeka zombini because awuzolenza ixesha. Ndiyakwazi. Xa uzoziqhela zombini awuza. Suziyeka zombini. Yo tata. Uzaba ne-overload. Nawe uzayivala overload ba uthule wonke umntwana. Uthi lo nise Rustenburg mna original Flagstaff ndizozila ukusela utywala noba inyama because I'm working the same time I'm a student. Okay, I find it difficult for ukuncama amankar nantsoke ngamankazana nalapha khona uthi nanku lona tata yena. eka
Gaske ndingazila amankazana. Hey, amantokazi ayandiphazamisa. Yabona ke pha? Ndiyalahlekelwa tata. Yabona ke pha? Now ke and then uthini lo unokuthula uthini yena uthi mina Mfura ngizozila iswekile. Intoni ke ngule iswekile Snox? Iswekile. Inobe khona enye iswekile ngeyiyo leswekile. Yoyika kaloku Kanti kwenye iswekile. kwendo ze Facebook. Ipesika yopesika tata. Pesika yopesika. Qunuba lo qunube. Apha ngoku andifuna uba lost apha. Cucumber yo-cucumber. Wena uthi hayi nanku umuntu uthi apha into zelapha so xa kuthiwa iswekile ndi-right ndibuza uba yintoni ke leyo iswekile. Ya yabo ngoba ke yintoni leyo andifuni ukuthi kuthetha le nto kanti kuthethwa enye into apha. Hayi uRizuma yena uthi Sisinox zila lo phone yakho khethile. Ewe bani lo uNomathamsanqa Mafumana uthi ngumjolo yintoni ngokuleyo Nomathamsanqa ufuna uzila umjolo tata umjolo uthi kawuthi denene sisi kawuthi and xa uthe denene kancinci azawubuya amandla because emva kwalanzila uyazi Sisinox emva kuba uthe hayi kuwe wathi hayi kuwe emva koko manu basemandleni bakamandla amatsha hayi basemandleni aphume emphefumulweni uvuba hey man fresh uvuba tyhini ngoba ingqondo ithi ndanditshilo ndime kufuneka ndilawule iyakuconfirma uba ungumuntu make sikhangele omnye uthi mina Mfura ke ndiye kuphendula yonke into ewe man ngawuzude kancinci uphumezo uthi hayi mbole ukuthi uza kathi xa kancinci kanti lukhanywe na uthi mina Mfura ndifuna uzila i-social media ewe ucela the latest book papa eGoli okay siyaya but siyaya ngale weekend ubulelani Makhubalo yena uthi butywala kum ndiseDurban uakhona Majola yena nanku umfundisi madoda Thixo xa ndinothandaza elihlobo lakho ndingahamba ngoshoti ayini for ntoni hayi dibana ngantoni into othanda nina ke jonga ngokubani ndimcimile tata okay hayi masimphendule ewe ukuthandaza kuxhomekeka kwinani lezono zakho sisi ba ungosisi ezam zininzi zono mna ndingumoni odlule nina nonke tata yabona because ezini zono andizazi ndiyazazi ke zam ngenxa yaloo nto ke ngokuba ezam izono ndizazi ndizithatha mna ngokwam uba ndingumoni omkhulu kunani de ndizixelelwe zenu ngoba ezam ndiyazazi so andizazi ke ngoku izino uyabona so ke ngoku kuba njalo xawuthelwa loo nto ke kuleya iradio hayi ndingumoni kwathiwa njani sikhokelwe ngumuntu apho uthi ungumoni umoni njani Nels Phakathi mfundisi Nels Phakathi 25 uthi Sisinox ngicela ukubuza sisafumaneka incwadi zentshumayelo kaMfundisi zonke incwadi zikaMfundisi ziyafumaneka amazwi asixhenxe yes umshumayeli nentshumayelo yakhe entsha intsha sudlula nje kuyo yona ya intsha qaca leyo umshumayeli nentshumayelo yakhe ingqiqo yomshumayeli kanti ke iintshumayelo zikaMfundisi uFaleni zemvuselelo zikhona zonke oko ke it's about 360 pages leyo incwadi apho khona kukho iintshumayelo zonke izintshumayelo kade uziva uninzi lwazo ziphaya uyabona siphaya so incwadi ke uba niyayifuna ke baphulaphuli zonke incwadi zikaMfundisi uFaleni thatha inumber 082 3558219 noba awucacelwanga uba yeyiphe ekhoyo yeyiphe engekhoyo 082 3558219 uthi nje wena Sisinox zeziphi incwadi ezikhoyo zakunika ke mina ke nendlela yoba uzifumane utsho ube nazo umuntu asekhaya uthi hayi uqale ngothi hayi
Yeah. Akale ntoni ngoku? Hayi mani. Kuthi hayi. Yabona ke so inzila kafake abasisinox andikwazi lento le. Hayi ndifuna ufunda aba baphulaphula bathini na. Apha phamba siqhube sisafuna ukuva ke umphulaphula phambi kuba sihambe. Okay? Yabona ku students njengoba nizawubhala nje test ngoku njengoba nizawubhala ngoku babhala ke mhlawumbi for March mhlawumbi assessment zokuqala e-university si-assessment zokuqala ngoku aba be-assessment zokuqala cima lento uzawubona ndiyithestile mna ndiyitheste kwezam students ndayitest iyasebenza cima lento uzabona imarks zakho zaba right. Ubakho sothi sikhona Mfura Inkqubeni kanti ke mfundisi wami when the brain is not connected elwimini okay kanti ke ubandile uthi mina Mfura ndifuna uzila i-social media kanti uthi mina Mfura kukhe ndiyeke uphendula pendula too much uthi mina ke labe Rustenburg. Okay, simfundile lo Rustenburg sifuna ukuva nizawuzila ntoni ndimamele mina mfundisi uzawuzila ntoni Phumeza sumamela nje kanti sebonza vuka uthi naye tata hleli nawe apha eKapa. Okay, kanti kuzoliswa naye siyambona usivuyile besithethile naye kanti ke uThakathi Lokusani thini yena molweni apho studio Mfura. It's always good to see you to lapho Rustenburg. Okay, good to see you too. Kanti ke lona uthole naye siyambona. Prophet good evening mfundisi ndikho sewoma. Okay, besimbambile. Okay, bakhona abanye sisinox. Ugood J yena uthi mina ngasekuthi kanti ndingohlula utshwala basasazi bam. And yazi into emandi sisinox kwinto yenzela iyakubonisa kwa uba uyalifuna na uncedo kanye alufuni. Yes dad. Yabona uzidiagnose ngokwakho. Uzinyange ngokwakho. Ngoba xa uthi ndizabiyeka kule veki kule weekend ndiyabiyeka kule weekend aba andizubusela kule weekend. Kubethe uLwesihlanu ebusuku ubusele. Uphinde andizubusela ngomso ubusele. Then ingqondo yakhe iyakuxelela uba unengxaki ekoyisayo. Ngxaki enkulu. Yabona unengxaki ekoyisayo. Naba bathi ndifuna uzila mna utywala namantokazi. Ikhona yabona phaya kuyinto kuthiwa i-historical consciousness. Ikhona into phaya kwingqiqo yakho yembali ethi irongo lento yotywala namankazana yilento ke ngoku wena ufuna ukuyiyeka. Yabona kodwa ukwazi ukuyiyeka la ngakwazi ukuyiyeka naleni ba uthi ndifuna ukuyiyeka iyabonisa okokuba yabona apha kunqabile kubekho umuntu othe apha ndifuna ukutywala ndifuna ukutya mna. Banqabile abantu abathiloyo. Ndifuna ukutya because ukutya engqondweni yethu kukho into ethi akho ndi wrong ngako. Kodwa zonke izinto sithe apha siyafuna ukuziyeka ingqondo yethu yasixelela uba sisengxakini singene nzulu kwezinto enikurongo oko. Yabona uyazi mphulaphuli ezinye izinto zimandi kodwa isilungu sakudala sasifunda phayo sasithi too much of a good thing is bad. As little of it. Yabona into eninzi elungileyo ayilunganga njengokungabikho kwayo. Ayilunganga. So kutheni thina ngoku singenazi boundaries because inzila create boundaries for us. Yabona xa ungumwangalala unguholweni nahayi. Yabona ungenahayi. That is the problem. Ingxaki le nto iza kufaka engxakini le. Uba ayizokutya wena inyameni kuwe empilweni iza kufaka engxakini le nto. Le yokungaqheli ukuthi hayi kuwe nokungakwazi ukuba wena
ukwazi ukumamela kuwe xa uthe hayi kuwe uyaya kwaNtsonganyawana. Kanjalo tata. It's a matter of time. It's a matter of time. Yabona? Yathi enye indoda eyayindifundisa dala. Yathi kumgodini. Ndayibamba loo nto sisinox. Tata. Yathi kumgodini. Xa intombazana isithi hayi. Bamba uhayi uqala kudini. Makangaphindwa. Loo nto sisinoxi isanigcine ngaphandle etrongweni namhlanje. Yabona? Bakuthiwe hayi. Suka nibambelele esilevini sokuthi. Dithi nyani awusabeli uthi dithi nyani uthi dithe hayi dithi hayi suthi uphinda ngolo hlobo ngcokole ezinye into ezancwadi zento dasinda ke tot bandi ngekho ngapha ababefundisa ungene evesini abantu befundisa abangaphezulu kunami ngamava basetrongweni tata basetrongweni yaye aba basetrongweni sisinox nanamhlanje xa kusithi xa manje sithi uyadlwengula wena abakholelwa uyethuka akabakholelwa bathi ngoku bebathi khange satyholwa khange xa ndimamela ibayithi uyaphezile dlwengula wena uyadlwengula wena ngoba uhayi yabona uhayi wakho kuwe funda ukuzibiyela uyabona sisinox xa ndibalisa ndiluleka abantwana abancinci nabangabefundisi because kukho i-research endihluphayo sisinox endiyithandazela okokuba mayingabe yonyani kukho i-research ethi every prison in South Africa will have emfundisi. Yo tata. Yes, every prison in South Africa, go there, you will find emfundisi there. Yo tata. You will find emfundisi. Go every prison in South Africa, ukhona umfundisi phaya. Tisa tata. Ndithi kubo ke yabona xa ndihamba ngemoto yami sisinox tata ndigqithe apha etruckini ngaseBhayi kusoloko kuhayi kosisa abahle ba abatyheli ndimise sisinox because ndine-obligation ezimbini ndinayo into ongamisi phinde ndityiwe nayo le nto yobufundisi ndimise ndisoloko naloo debate ndimise hle usisi yena hayi ya bahle abantu abenziwe nguThixo ndimkhwelise sisinox yabona ke ngoku kuseBhayi sisinox ndibheka eQonce ubheka eMonti about 3 hours dayiza indelo ndlela ubukelemu uzavuka pha akho ncoko pha ubukelemu uzavuka pha ndithi kubo ke ngoku qala xa uyindoda acknowledge ubungozi onabo yabona uyazi xa ndifika sisinox indawo yokuqala endiyichazayo sisungubani igama lakho hayi ndinguvuyelwa mna wasemathileni ndithi mna ndingumfundisi umzuka esifaleni hey awufani utsho mosebantwini zange ndathi ndingumfundisi nina banithi umfundisi kum zange mna ndathi kodwa kukholisa umuntu uvela uqale apha ndithi ndingumfundisi umzuka esifaleni yabona xa nditshoyo ke sisinox ndakha udonga for mna andenzele yena nomsebenzi naye animazi ndakha udonga lakhela mna ndenza uhayi ndimenzela mna ngoba what I know and what I've experienced uJimmy Sokati was the great preacher in America. What happened?
wabaleka wayibaleka esitratweni. Mna I'm nothing kuJimmy Sokati. kuJimmy Sokati I'm nothing. Mna uJimmy Sokati, a great preacher in America, well known. Wayimani trainer kusasa baleka. Mane jonga la sisi, mane jonga wafunyanwa phakathi kwemilenze la sisi. Jimmy Sokati. Ngubani mna? Bill Clinton. Wafunyanwa uMonica Lewinsky. So into eyenziwe, funda kwimpazamo zabanye abantu. Learn from the mistakes of other people. Ngoko ke zibiyele. Funa amacebo ukuthi hayi kuwe. Sukuya kwinto oyaziba ingakulukuhla. Zinqandele. Zisuse ngokwakho, zinqandele. Yakha amadonga okunqanda okokuba ungatsibi. Xa wakha lamadonga ufake ibhotile pha phezulu kuwo ezophukileyo, ulungiselela uba ungatsibi phaya wena ngokwakho. Ndiye nditsho ke ndithi ngumfundisi umzuku esifaleni mna. Ndibone naye ilungisa imilenze ngokuyohlala. Bone naye ilungisa imilenze ngokuhlala. Athi unguye nyani? Ndithi ndinguye. Wathi omnye yo uxolo tata ndingamfonela umama. Ndathi mfonele mntanami. Ndithi kamfonela nge video call. Ndathi mfonele, wamfonela. Oh man. Wathi umama ukhwele kumfundisi ufaleni lo. Oh man. Buza ke ngokusesinox. Leliphi inyinyala ke ngokela uzifike lifike apha. Awuna chance. Yabona? Leliphi ke ngoku ela uzibeliphinde lihlangane nalonto. Alikho tata. Uyabona? Ngoba ngokwam ndizidisciplinile ngokwam. So masifunde indlela yokuzibiyela. Yeah, tata. Yabona? Masifunde indlela yokuzibiyela kuba uJimmy Sokati zangakwazi ukuthi hayi kuye. Yeah. Sithetha ngohayi apha wakho. Sithi inzila ngohayi wakho kuwe. Funda uthi hayi kuwe, zibiyele ngokwakho. Andideli mna uba ndithi andinakuyenza lento ngoba andazi uba uJimmy Sokati ungumfundisi odlule mna kwenzeka ntoni kuye. Kwenzeka ntoni ku-Bill Clinton, the president of America. Kwenzeka ntoni ku-President Zuma eMzantsi Afrika. Yabona? Kwenzeka ntoni nakwabaninzi. Kwenzeka ntoni. So sukuzitesta kodwa funda kwimpazamo zabanye. Funda kwimpazamo zabanye. Lento ke uzibiyela, khumbula kukho izinto ezinamandla ukudlula wena. Ekufuneka ke ngoku uzibiyele. Uyazi sisinox ndikwenye ingxoxo mboniswano ye-couples. Ndithi ke mna ke kodwa madoda, yonke indoda i-potential rapist. Yabona? Yonke indoda i-potential. Wonke umtshato uyaqualifya ukuba ungadivorce. Because le nto idivorcisayo yintoni? Kumtshato. Ewe. So yonke indoda edlwengulayo, yonke indoda inaso isakhono sokuba ingadlwengula. Tata. Yeah. Nesixhobo inaso isixhobo soba ingadlwengula. Inawo amandla uba ingadlwengula. So kufuneka ke ngoku uyazi laa nto uba unaso isixhobo esingenza laa nto udlwengule. Ngoko ke zilumkele. Yabona abafundisi abasetrongweni babecinga uba ivangeli ibasikile kubeni bangayenzi laa nto. Where are they today? Abazilumkela.
silumkele, ithi hayi kuwe, silumkele. And xa uzilumkela zibiyele, zoyike, ngoba uyingozi, zoyike. Faka izinto eziza kwenza okokuba uzoyike ngokwakho, zoyike ngoba uyingozi wena. Yabona ingonyama, ingonyama ukumkani wasendle. Yiloo nto noYesu kusithiwa ingonyama isixeko sakwaJuda, because ingonyama yayiwisa ngamanye amaxesha indlovu, igibisele phantsi ibulale. Yayiwisa ibhafalo ingonyama. Kula Big Five ingonyama yazitya zonke eziya za Big Five. So ingonyama undoqo ehlabathini, kodwa ivalelwe indoda. Kulaa ndawo ikuyo njengoba sithetha nje, ivalelwe indoda. So umuntu bazopha ivalelwe indoda. So noxa ingonyama iyingozi, kodwa umuntu, indoda, is the most dangerous species ehlabathini. Kuyo qala ingozi, kuyo ibe ingozi ke kwabanye abantu. So inzila yakudisciplina ukuze ubungozi bakho kuwe nakwabanye abantu buthobe. Ubungozi bakho sive eMzantsi Afrika thina uba indoda yakwazi ukunqumla umfazi imfaka ibriefcase imxwaye ihambe nayo. Indoda sive eMzantsi Afrika, sive eMzantsi Afrika ba indoda yakwazi ukuthatha umntwana ona 7 months imdlwenguli. Sibone eMzantsi Afrika thina indoda yakwazi ukuthatha umpu abantu benganzanga nix ne, ibulale 18 yabantu ompu babeke phansi. Indoda le eMzantsi Afrika. Indoda thina sabona etholeni, indoda A1 yakwazi ubulala abafazi abayi-25 etholeni abeTranskei up. Indoda leyo sibone phathini. So zilumkele, zilumkele, zilumkele. Funda kwimpazamo zabanye abantu ube sowuzilumkela. Yakha into ba ucinga ba ureligious, ba-religious ababeni babala, and ubungozi bakho budlula ngapha kwe-religion. Sukuthi ke ngoku hayi bona bebengenaThixo, mna ndinoThixo odlula bona. Hey, lumkele. Yabona uYosefu waba setrongweni. Yosefu kuthiwa umka Faro wamhaka uYosefu wengca esifubeni, wathi zinzi, wabakho ingxaki, wolendisa etrongweni. Silumkele. iBhayibhile ithi ke kulasisi lowa umkaFaro, lasisi owafuna ukushukumisa uYosefu. uYosefu yena akafuni uYosefu, wathi uYosefu hayi kodwa ibhatyi yakhe yashiyeka pha kulaa ndawo exhwayelo. Andiyazi noba wayezidlikidla na, wayezidlikidla uYosefu bagudi ne. umkaFaro, Potifaro, sisomhle oqhafuqhafu. Yabona uYosefu wazidlikidla pha. Wathi lasise sithi, wathi uYosefu hayi andifuni mna kwathina, andifuni mna. Waphelela etrongweni uYosefu, hlala etrongweni. So ke inzila yinto yokufunda ukuthi hayi mphulaphuli uzawuthi hayi entweni wena kule. Look, this is not kangako about religion. It's about disciplining yourself. You're who you are. Discipline yourself is to be able to say no to yourself. No, I'm not going to do this. I'm not going to do something that I like to a point I believe I cannot live without this.
and say, I'm not going to do it. I'm not going to do something that I want to do it. I'm not going to do it. The phone. Are you able to do that? Discipline. No. Yaba? No. Namhlanje. So, inzila. Kwakunye nenzila. Nceda thina. Bendibuza umbuzo othi uzawuzila ntoni? Sisinokusi, asikhangele uba bazawuzila ntoni sibashiye. Umuntu washiyeke nenzila yakhe. Umuntu nenzila yakhe tata. Awu! Yeah. Ulawula uthi yena, we need to master this no to self data. Master no to self, yes, I agree. Hayi usho tata uthi undindiyene yo, this is so deep bona nje. Ewe. Uthi uliya ulawula means lumkele uzibiyele zoyike. Izoyike sisi. Yabona sisi? Ya aba bantu babulala abafazi. Aba benithetha nabo bamnqumla wafaka ebhotini wafaka entweni na khange bayicinge lanto iveki yonke babazawuyenza. Kabe icinga iveki yonke lanto bazayenza. Kodwa bathathe umzuzu omnye bafikelela kulanto bayenza. Yabona? Zoyike. UVM yena tata uthi wena mfundisi you once said yonke indoda inenja apha kuyo ngaphakathi. Enkulu. Umsebenzi wendoda nganye kukulawula lenja. Ewe. Sisi ndinayo mna nepitbull. Ndinepitbull sisi. Yabona ipitbull ke bibambile. Ayeki ikufuna apha qhoqhoqho. Ndinepitbull mna sisi. Yaye ndike ndiyibone ngamanye amaxesha ndithi ndisendaweni ethi ndive rharhaba phambi kwabantu kufanele ndipress ndithi hayi ndinqande ukuba yindoda is to control your own dog. Qha ke sumane ukoti into endizithethe la kudala wena bantu zisezizo nangu andisathethi kaloku apho mna ngoku zisezizo nguvuyi avuyi man sukoti into ezinazithetha kudala andisathethi kwindanda ndithetha kuyo ngoko man kodwa zanto zisahleli nangoku ayincedi into tata sixolele usiya Dubai yena uthi Nconde ndiyafunda njengomfundisi omtsha even worse kule ndawo yofaka ucingo oluhlabayo. Ewe hayi bhuti lifake mfundisi wami lifake mfundisi wami and wena mfundisi nansi into ebangela uba lufake izinto zikwenza yabona ngoku ka Jack the Ripper mfundisi wami let me address you ngoku ka Jack the Ripper mfundisi wami wena you are usepulpitini ngokwe definition ka Jack the Ripper ipulpiti inxalenye yesonto. Yabona mfundisi wami ipulpiti inxalenye yeso kusesondweni epulpitini. Yabona xa upha ipulpitini mfundisi wami ngoku ka bani lo mntu wenu mani wento Sigmund Freud ekekeni sisinox alaqaba ncamncam ngoku ka Freud sisinox ewe tata kaloku mna ndithatha uba ukulampi kaloku idla ngokuthi zange ndifunde ngenxa yemeko zelo xesha kwi-obituary abe umuntu ozalwe ngo-95 ubhubhile kuthiwa akazange afunde ngenxa yemeko zimeko zantoni zelo xesha u-95 ngoku ka-Freud sisinox umuntu ulawuleka elawulwa enjongo sonto. Yabona xa usepulpitini ngumfundisi kukho abakujongileyo phofu noba kuba ngumfundisi lo kukho isondo kukho abamkhululayo ngokepha yes impilo akho nto imbi impilo ke leyo impilo ke leyo uyabona impilo ke leyo naw ke ngoku wonke umuntu osepulpitini noba ungusisi noba ungubhuti kodwa ipulpiti
ipulpit yilento yenza ba abefundisi kungabikho nzima ukufumana isondo. Yabona akho nzima ufumana isondo xa ungumfundisi. Hayi tata. Yabona akho nzima ufumana isondo. Amente ngowakho. Yeah, isondo kulula ukulifumana xa ungumfundisi epulpitini. So ke bawo lento uyithethayo ndithi ke nam ndiyakungqinela sibiyele mfundisi wami. Hayi sibiyele. Yabona sibiyele ngemela kunjalo nje. Eyo Sibiyele ngemela ulungiselela ba ubutsibile kwela donga. Awuhlangana neboss. Likukrazule ufaka ibhotile kwela donga amacebe ebhotile uzophula uzibeke pha butsibile pha kuzawusheka ipisi yethumbu lakho phaya kulaa ndawo. Yabona biyele ngokwakho mfundisi wami. And xa ugqiba uzibiyela uzawuva pha ngaphakathi kuba ikhona into ethi ndingumntu man. Khona into ezawuthi ndingumntu uyabona. Yeah, so thanks Urimthoshkena ke tata uthi mna ndifuna uzila. Yo ndingumamgobhozi bandizile umlevo. Please. Yeah, discipline yourself. Yeah, but because lento ubangela ba uthi mawuzile umlevo. Ingqondo yakhe yaxelela ba ikhona into evil klanto. Yabona ingqondo yakhe yaxelela ba ikhona into evil klanto. And xa ungayeki lanto izaba neziphumo ezifana nayo. Yeah. Yabona izaba neziphumo ezifana nayo and ukhumbule yonke into ongakwazi ukuyilawula inento kwenza nokutya isidima sakho. Hey tata kawuphinde tata. Yeah, yonke into ongakwazi ukuyilawula igqibela ngokutya isidima sakho lanto. Yabona so net ungakwazi ukuyilawula lanto yakho yokuthetha kakhulu nokuhleba nokuleva. Lanto ngenye imini iza kuhakisha ithi hluthu ihafu yesidima sakho. Because injongo yayo iphaya. Yabona injongo yayo iphaya. Mphulaphuli ningacinga ba ndizenza clever apha. I acknowledge indoba kunzima. Ilento jokingly benisithi kulandoda xa ithi iyeka amantombi notywala ndisithi iyeke benye man. Awusindo. Yeah, suyeka zibe ninzi yeke benye ngoba it's not an easy thing. Kodwa it has to do with i-level ye-discipline yakho. Uba uyachaya ufuna uchaya suyeke uchaya namhlanje. Yabona cutha amathuba ochaya. Uba isigarettes zakho beziyi-20 ngemini khazizame zibe yi-15. Khazizame zibe yi-10. Khazizame zibe yi-5. I-achievement leyo ngoba awuzukwazi uba ne-20 years uchaya ufuna ukuba ndiyeke icuba namhlanje. Awuzukwazi. Yabona uzawuzithatha nawe. Thatha kancinci. Thatha kancinci. Ayinamsebenzi into ba uthathe kancinci kangakanani na. Into enomsebenzi yoba kukho iprogress na kwinto oyenzayo. Kukho iprogress na towards the right direction. Yabona uthina omnye sithi Bongumusa uthi ndizozila ukungxolisa abantwana. Man hayi. Jonga pha sisinox. Yabona into engxolisa abantwana. Kutheni tuzayizila nje? It's because in aftertaste lanto. Ewe tata. Yabona? It's because indawo eright. Yena menziwayo. Yabona? Because injalo into ene addiction ekufuneka uyiyekile. Ine aftertaste lanto. Uyayiva nje ngibuyisela nje ba hey Coke Zero le. Ku zero le. Uyayiva. Ayo ncam. Uyayiva. Yabona njengoba ufuna ukuyizila nje because omnye umuntu uzawuthi hayi into nerongo kulonto yokungxolisa abantwana kodwa ikhona indlela obangxolisa ngayo enala aftertaste of kodwa ebuyithi kuwe kodwa yabona lungisa lanto because ungxolisa umntana kulungile kona kodwa njengoba ufuna ukuzila nje wena ikhona into ophaye kuxelelayo ba kodwa awuyenzi kakuhle lento. Yabona awuyenzi kakuhle lento. So masifunde yabona ke bazafuna ukwenza into usikuthi kuba izapha man suyenza kanjena lento yabona kuyenze ngohlobo jonga xa uyenza kanje izakuthi uvile ke mntanami wetata please mntana ungayenzi ngohlobo izaniphuse hamba ke uzawuva na kuzaba into ethepha kuwe yabona uvile uyichilo lanto yabona so okay uliya yena tata uthi Mfundisi we need imvuselelo eKapa please khasizame man. Indoni man sithetha ngenye into wena ufaka icala.
Yabona manje becawa. Khasizame mane Kapa please. Yabona abantu becawa, abantu becawa banjena, abantu becawa. Funa imvuselelo eKapa mfundisi, so please utsho lo mphulaphuli uthi khasizame ngemvuselelo eKapa. Sakubona. Utsho lo mphulaphuli. Sakubona man. Ngoba simane siphinda umthatha man ne. Yeah. Phinda umthatha. Hlayimbi kwalapha kumatch wena. Ewe. Hlayimbi. Ewe. Yeah. Kwalapha kumatch. Okay. Lona yena mphulaphuli uthi tatamu bekufanele ungupope ubona nje wena tata ube ngupope wezicawe zethu ngesikude mhlayimbi nokumkhonza uThixo. Hey abantu so asisinox bekukutshapa apha ku social media ndiyazi baphulaphula bayibonile na. Tata iphethe ibhotolo utywala kwelicala nechief yashumayela ngapha. Yeah. It is right. Yebo. Kondijonga ke abantu bayithuka ke uba dithi mina kodwa ibuphethe utywala obu kodwa ingathi ayinxilanga. Utywala obu buphethe kodwa le nto ithethayo ingathi ayinxilanga. uYesu wayesela uYesu. Ivangeli zoyi-3 ziyi-3 ivangeli ezinqinayo uba wade wabanjelwa kwathiwa usela udla asele naboni. Yile nto ke ngoku sisinoksi uYesu kumaxesha amaninzi simele thina sisinoksi thina makholwa. Yabona thina makholwa simele ukufunyanwa sisinoksi kwindawo ekuselwa kuyo ezithaveni. Sifundise abantu indlela ephucukileyo yokusela utywala. Yabona uYesu sisinoksi wahlanzwa inyawo iprostitute. So mandla. Yabona wathi uPetros lo muntu lo uyamhleba wathi lo muntu akaveli kuThixo lo. Umvumela njani? Uba lo muntu bevela kuThixo ngeyazi balosisi iprostitute. Have you seen wakwambona umfundisi ophaya eyoncokola neprostitutes? Wakwambona umfundisi wenza lona. We hate them because icawa yanamhlanje icoceke kakhulu. It's us and them. uYesu did not have us and them. Yeah. Wayesela uYesu iwine emfaxangwe ekwazi ukuyididiyela nohongo kwakhe. Hey, and yawuphela vusa. Wayididiyela ekana kwathiwa ayikho nje. Kutheni singafundisi abantu singamakholwa indlela yokwenza izinto ngendlela right? Lamfana lo uphethe utywala obya. Hey dad. Uthe omnye umfundisi xa isithi hayi lento ndathi hey uba sisono esakhe isona kasifihli. Esama nisasi. Yabona? Yeah. Njengoba eshumayela nje esakhe isono akasifihli. Kodwa mina ndisifihlile sami njengoba nishumayela nje. Hey dad. So ke ngoku sukweba kakhulu. Yeah. Sugweba kakhulu ngoba mina lento ayithethayo ndiyanqinelana nayo. Yabona uThixo uyanceda. Yabona uyanceda uThixo. Kodwa sakhe usigqumile. Esami ndisiqhumile yena uphethe ibhotile kanje. Kodwa ndithanda indlela anganxilanga ngayo kodwa usele. Dad. Yabona? Thanda indlela ndithi lo mfolo angaba imfundiso kubantu abasela utywala ngendlela engaphucukanga. Dad. Yabona? Abangabashumayeli nabefundisi bangaba befundisi namhlanje ekuxakenwe nabo ngenxa yokusela utywala. Yabona? Le ndoda lena iyabonakala sisinoksi seyizawuphela lento iselayo. Kodwa ingqondo isekhona. Iyamazi uThixo. Yabona? So siyakhawuleza ke thina ekugwebeni masigqibezele sisinoksi. Uthi lona tata
Ewe tata. Ewe Mfura, uYesu ecaweni wabe ephethe iswephu. Hayi ubongi yena uthi ndiyathemba umzantsi wonke umamele, especially thina botata. Asisakhuseli omama, siba izizilwanyana. Uthi uTouch yena, but abantu basela ngokugqithisileyo ngoku, ingxaki leyo Mfura. Lonto uthi ungecwazinhle. Lonto mfundisi undenze ndangumphulaphuli welizwe FM bona nje, ngoba hey indlela ocacisa ngayo, hands up. Iyabona lento yokusela kwabantu, yonke into iza kwenzeka kakubi. Iza kwenzeka kakubi because icawa izisusile ebantwini. Ouch dada. Yaba Joseph Knox. Ouch. Izolo bendiye kule ndawo uBraya kuyo kuphi pha kule ndawo. Kalifayini mafata. Wanvimba. Bendiphakwa lifa pha. Hey tata. Kuyaselwa ke pha. Bra inyama yam ke phaya yanibethela le ntwana. Dimani ukuthi beka apha evuthwe. Khabe nisebenza le ivuthwe njalo njalo. Kukho intombazane ezabe emva kwami ithi hey man, ndihleli nomama ba awungomfundi ufaleni. Hey kadla inyama yakho, sizenyameni apha sisi. Wathi phone waniveza wathi phone wathoba wathi nguyo entshile. Uyena. Engqondweni yakhe unayo into ethi anifuneki apha. Yeah. Uthukile bomama. Njengoba ndilapha nje abantu basela pha banezinto zabo baziselela pha ndiyaditya inyama yami namnde, unayo into engqondweni yakhe ethi anifuneki apha. Yabona anifuneki mna apha. Ndifuneka phi? Ndifuneka ndawo ufuneka kuyo leya. Ndifuneka phi apho kungekho bantu khona? Ndifuneka phi? Ndifuneka phaya ithi Sisnox i-theme yecawa ithi the Church of God must go to hell and minister there. You know, icawa ekhoyo namhlanje Sisnox inetayile emhlophe nehempe emhlophe. Yabona, kanti the mission of the church is esogweni. That's where the church is mission to go. Kwa hell, the church must go to hell. The people of God, abantu bakaThixo ekufuneka belivile ilizwi likaThixo baphaya esogweni. That's where we should be found Sisnox, phaya esogweni. Yabona, so sifuneka phi? Lecawa lena ine brukwe inehempe ezibethe ezantsi kwedolo eziblenkayo nezihlangu ezitsolo lecawa ikhoyo le. Ewe, nezihlangu eziblenkayo. Ya eziblenkayo nesuti eziblenkayo lecawa ayikwazi ukuba kwindawo abantu abakuyo. Kanti the mission of Christ, jonga Sisnox, wathi kusithwa wandilala kaZakeni namhlanje. Bathi abantu hayi ke ngoku kwaZakei. Yeah. Uzakei wayengumbutho werhafu eliphara lelo xesha uZakei. Uba ufika endlini yakho ungenateki isithi uzofuna imali yerhafu ungabi nayo, thatha nekawusi xobule nekawusi. Yeah, umbi uZakei wayeseziwa njengoyena moni. Yeah. uYesu wathi ihlamfondini lungise kwinto yongenza tsalala kwakho namhlanje. Eyo. Thina ke sindaweni na. Yho, thina sindaweni na ofaleni abaphucuke emfondini ubomba kunzima noba umuntu azobulisa kuye. Yabona, ingcwele kaIsrayeli into obonayo ba ingumnina wakaYesu ufaleni. Yabona, koma yar faleni nobuya hamba qala ngesithonge ngesithende xa inyathelo ufaleni dislechte goed. Yabona len yabona asuka xesha lofaleni umnina wakaYesu. Yeah, ngambe zenza umnina wakaYesu abaphambi kwabantu uvena xa thethayo wonke indlela yakuYesu gqitha kuyo. Yeah, ubomba umazi kaYesu ubudibene naye ngo3 ubomba
ufaleni besitya breakfast noYesu noba uyancoka uyabona Yesu namandla kwathini na komba khani kumuntu iqhru ngesibunza bemunye izophela lento Kade babe nazo ne-bodyguards that yeah we're too much ezibabhekelisa ebantu. uyazi Snox ndahlupheka apha ecaweni yethu apha ecaweni phambi kwecaweni kukho omnye umama phaya ulilungu lecawa yethu but la tata wayengelo lungu ngoko lecawa yethu dihle flightini Snox ndiqoma hey unkosikazi ndimshiye eGauteng dihle flightini ndiqoma kuyaphakwa ke Moscow kule flight endikhwele kuyo nqoma ndizawutya phaya kuzaba right okakutya uba ndihluthaka ndizawuphinda abantwana baphinde ndizawutya yara Snox ndidiniwe man deyoyi ndawuthuka xa ihlayo thexo antyanga ndasuka ke Snox ndaya ndiyothatha isitixo ke ngoku isitixo sihlala pha kusebusuku ke ngoku khona ndizabe ndifumana ndicela ukutya ke ngapha kanti ndipheni into yokutya ndilambile hey lo mama uthuke abe sesithi kulo tata awuna into apha ndithenga ufuna uthenga i-chicken ya ulo tata kanti singekatyi nje thina buzaphakela umfundisi hey ba kwakutensionana ewe kaloku dababuzisola Snox kwakutensionana apha phakela umfundisi waphaka lo mama upheke rice Snox ewe tata ixutywe lana ukuthi asiqa rice yes ixutywe ne cabbage nantoni ilomfumba ibhanyabhanya ewe ilomfumba ibhanyabhanya into kamama ke leya yabona umama moyipheka kwakusekunto ukuthi ayimini rice sizabonela yeah umama umsebenza la nto ukuthi mini rice iqonda yabona into kamama apha ndatya lento ndaqoma andizohamba nayo lento because kuzawuthwa andityanga lento ibetha ndayigqiba Snox ndahamba qoma ndihluthi ndahamba kodwa ndazibetha apha endleleni ndazitwatyusa apha endleleni ndathi into ebangela uba lo mama angafuni ukuniphakela okukutya indlela mna endizimise ngayo kuye mhlawumbi yabona lo mama lo xa indijongile undijonge ekubeni mna andinawutya ukutya komzi wakhe undithathe wanibeka kude yanditya loo nto ndaqonda mama ndiyilungise laa ndlela mandiyilungise laa ndlela so ke ngoku masohlukane ke ngoku thina nale nto okuzenza ngathi singaba ninawo bakaYesu uyabona ninawo kaYesu hayi suka man